Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 24 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotóre aros Bormar Rohingyar refugire modot goríbor. UN or cífot toiyari Bangladecór kemot sófor goríbor. Myanmar NUG toiyari Yangon ore hámla goríbor kucíc. Bormar military toiyari Rohingyar fuaindóre ziyól mari hátiyar dóraibor. Saudi Arabot toiyari Folostin Gazzar mamela hól goríbor boitók. Malaysiat toiyari Bormar mamela hól goríbor dalali rukíbor. Amerikar President Donald Trump or hókumotóre Bormar decór refugee de Rohingya refugee ól genocide de zulum hái Amerikanot foóñsai de héndilla refugee ókkolore Temporary Protected Status, TPS buli hoi card dibolla de modot gorí zaibolla buli Amerikar President Donald Trump or hañsé 3200 foijjonto sign diya foredde, ére 2000 héndilla 700 uore foijjonto sign foóñsai de híyanor fúañti ar 400 sign dóri di faredde óile Amerikar President Donald Trump or hañsé Bormar decóttar refugee ókkolore modot gorí zaibolla de héndilla Rohingya refugee r uore yó modot foóñsaibolla buli international daittor hottún US President Donald Trump or hókumot loina hotá hoi héndilla November de 2025 modé mocora gorí mamela hínore hól goríbolla de Amerikar President Donald Trump or hókumotor hottún refugee ókkolore modot gorí hámica zaibolla buli yó dorhás goríbor asé buli yó hoiyé. Yián hoiyé de US report. Myanmar UN or nomainda Mrs Julie Bishop or hottún UNGA, United Nations General Assembly boitókor modé Rohingyar mamelare fura duniyar loi mili hól gorí zaibolla buli kucíc gorí zaibo buli yó Mrs Julie Bishop or hottún elan goijjé de híyanor fúañti UN Secretary General Mr Antonio Guterres aiyédde Marcor modé Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibolla buli sófor goríbar asé de híyanor fúañti Rohingya daitor de héndilla Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Dr Muhammad Yunus de Rohingyar mamelare hontorikale hól gorí modot gorí nizor decót Bormar modé wafes di faribó, yiánor uore diyan di saibo de híyanor fúañti UNGA modé yó Rohingyar mamelare uore takka tuli hól gorí saibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Myanmar NUG, National Unity Government or toittar President Duwa Lashi r hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing or hottún NUG r PDF, People Defense Force or hottún Yangon de beggún de Magway hóde cóor ínor modé hámla gorí zaibolla toiyari loiyé ar foóñsai buli yó NUG r Prime Minister or hottún elan goijjé. Military Council otte NUG r PDF loi lorai goijjé de íbar modé military side or hottún beca beci military mot óina zinda de héndilla hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé buli yó PDF or hottún elan goijjé de híyanor fúañti muúmikká 2025 eddókor bútore Yangon hóde cóor híyanore hámla goríbolla buli furastak héndilla kamiyabir torof hátiyar loina training or modé foóñsai de híyanor fúañti Yangon de héndilla Magway de beggún hóde cóor ínore hámla gorí faredde óile Bormar military automatically hótom ói zaibo buli yó NUG r PDF or sintar modé asé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Yangon or ziyólhána Onsing ottún házar házar foijjonto Rohingya ókkolore ziyól mari Arakan State ekkaf saituye modé foóñsaiye de héndilla Rohingya héntu kessú gura fuain de héndilla bocé asé de Rohingya ókkolore military hátiyar dórai Mog bagi dhailoi lorai goráibolla kucícor modé namgaram loi aiyér de héndilla ekkafor bútottin report goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Rohingya hínore military ye hátiyaror modé istemal gorédde óile Rakhine de Rohingyar bútore Arakanor modé aró beca beci naforoti de héndilla oinor modé petrol diyé dé héndilla hálotor modé foóñsi baidé híyanor fúañtira military ye Lambada foijjonto ziyól mari bon gorí rakí zulúm gorí eri diyé buli hoói duniyaré daháiyona military ye hátiyaror modé estemal gorédde héndilla gura Rohingyar fuain ókkol becá-becí dhoror modé asé dé híyanor fúañtira Mog bagir dé military council ot larái soledde íbar modé Rohingyare dhál hísafe estemal gorí koum dunúwar bútore naforot foida gorí di aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Saitwe Myanmar report. Kingdom Saudi Arab or rajdán Riyador modé Folostin Gazzar mabelaré cántir torof hól gorí saibolla buli boithókot mocora goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Amerikar President Donald Trump or torfóttun Gazzare loibolla dé Folostinor manúic ókkolore begór goríbolla kucíc gorédde mabela híyanoré Arob dece miliyéna hól gorí saibolla mocora goijjé dé dec ínor nam dóijje dé Egypt, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Kuwait, Bahrain, héndilla president ókkol cámil óiye dé Riyador boithók íbar modé Jordanor bacá Abdullah, Egyptor president Abdel Fattah al-Sisi, Qataror amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, United Arab Emirates, Dubai president Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Kuwaitor amir Sheikh Mishal Al Ahmad Al Sabah, Bahrainor Crown Prince Salman bin Hamad Al Khalifa, héndilla becá-becí Gazzar mabelaré hól goríbolla buli aiyédde Marcor modé Egyptor cóoror modé yó mocora gorí saibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Saudi Arabia report. ASEAN decor sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar mabelaré ASEAN dec beggín loi miliyéna hól gorí zaibolla dé héndilla Bormar bútore dalali dé nicáre dé bekanuni ham ókkol gorédde híinoré rukí hótom gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor Foreign Minister Hassanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Bormar bútore asé dé dhai beggín loi miliyéna cántir torof mabelaré hól gorí aiyédde óile Bormar bútore cánti, azazi, democracy dé decóttar uore modot gorí zaibo dé híyanor fúañtiyona Bormar bútore larái no rukiyéna cántir torof mabelaré hól gorédde óile kamiyabir torof noóibo dé híyanor fúañtiyona Bormar bútore asé dé dhai beggín loi mili military council foijjonto mabelaré hól gorí aiyédde óile cántir torof democracy dé héndilla decor bútore decóttiya hókumot bút gorí zaibolla yó Malaysiaye hámecá Bormar decóttar fúañti ASEANor sodor zimma loiyé dé íbar modé héndilla atarafor dec loi yó hól gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.